Vocabulario de los roscos de pasapalabra de la semana del 15 al 18 de marzo de 2022. Empieza por D, ciudad que es capital de Bangladesh. Dhaka. Empieza por E, madero por lo común cilíndrico, colocado horizontalmente en los telares de paños y lienzos, en el cual se va enrollando la urdimbre. En julio. Empieza por F, cuerpo de infantería pesada que formaba la principal fuerza de los ejércitos griegos. Falange. Empieza por H, apellido del científico que fue el primero en medir la presión sanguínea de manera cuantitativa. Ales. Empieza por P, entresacar o escoger la parte metálica o más rica de los minerales. Payar. Empieza por U, título del álbum del grupo Napalm Death publicado en 2012 que contienen la canción Análisis, Parálisis. Utilitarian. Empieza por B, recta que divide un ángulo en dos partes iguales. Bisectriz. Empieza por E, en alquimia, purificación de la piedra filosofal. Efusión. Empieza por H, identidad literaria ficticia, creada por un autor, que le atribuye una biografía y un estilo particular. Heterónimo. Empieza por I, título de la película de 2012 dirigida por Juan Carlos Medina y protagonizada por Alex Brendemul. Insensibles. Empieza por S, arena gruesa que se echa como lastre en las embarcaciones. Sorra. Contiene la X, despojar a algo o a alguien con violencia o con iniquidad. Expoliar. Empieza por F, aparato que mide la intensidad de la luz. Fotómetro. Empieza por H, apellido del geólogo que trabajó en la teoría del geosinclinal y publicó la obra Tratados de Geología entre 1907 y 1911. Augm, Emile. Empieza por M, ciudad de Grecia en la que falleció el escritor Lord Byron en 1834. Mesolongi. Empieza por R, aguijón de la abeja o de la avispa. Rejo. Empieza por T, nombre artístico del humorista Luis Sánchez Polac, que formó un dúo cómico con José Luis Col. Tip. Contiene la Y, marinero principiante que solo sirve para tirar de los cabos. Alacabullas. Empieza por C, nombre propio de la hija de los reyes católicos, que fue la primera esposa del rey Enrique VIII de Inglaterra. Catalina. Empieza por G, signo mínimo de la escritura maya que equivale a una palabra o sílaba. Glifo. Empieza por M, apellido de la historietista e ilustradora autora de la novela gráfica titulada La comedia literaria. Meurice, Catherine. Empieza por R, se dice del caballo más apropiado para el lucimiento en calles que para la fatiga de los caminos o de la guerra. Ruano. Empieza por T, coronilla que se rasuraba en la cabeza de los clérigos. Tonsura. Empieza por Z, localidad de Italia donde se encuentran las ruinas de la antigua ciudad romana Lullium Carnicum. Zuglio. Empieza por E, apellido del futbolista que fue entrenador de la selección española de fútbol entre 1948 y 1956. Eizaguirre, Guillermo. Empieza por H, se dice del nombre que en forma diminutiva, abreviada o infantil se usa con intención afectiva, como Pepe y Charo. Hipocorístico. Empieza por J, natural del país asiático con capital en Amán. Jordano. Empieza por L, que es de color gris o ceniciento. Leucofeo. Empieza por O, medida agraria que equivale a 54 área en la provincia de Palencia, 39 en Segovia y 46 en la de Valladolid. Obrada. Empieza por T,
título de la película de 1970 dirigida por Fred D. Francis y protagonizada por Joan Crawford. Trog. Contiene la X, que no admite discusión. Taxativo. Empieza por H, apellido del violinista que publicó el álbum de Romantic Violinist junto a la Real Orquesta Filarmónica de Estocolmo. O.P., Daniel. Empieza por L, poema dramático breve en que se alaba alegóricamente a una persona ilustre o un acontecimiento fausto. Loa. Empieza por M, ordeñar, extraer la leche exprimiendo la ubre. Muir. Empieza por N, natural del país asiático con capital en Pyongyang. Norcoreano. Contiene la Y, nombre de la dinastía musulmana fundada en el siglo XII por Saladino, sultán de Egipto y Siria. Ayubí. Empieza por F, pequeñas costras que se forman en el cuero cabelludo. Fórfolas. Empieza por I, en la mitología griega, nombre del hijo de Dédalo que perdió sus alas sujetas con cera por acercarse demasiado al sol. Ícaro. Empieza por N, provincia de Marruecos que tiene frontera con la ciudad autónoma de Melilla. Nador. Empieza por T, apellido del escultor autor del retablo de San Fabián en la Catedral de Cuenca. Tiedra, Diego. Contiene la X, mesa con ranuras, algo inclinada, para que al hacer queso se escurra el suero y salga por una abertura de la parte baja. Espremijo. Empieza por I, ciudad de Corea del Sur en la que se encuentra el mayor aeropuerto del país. Incheon. Empieza por R, bebida alcohólica anisada típica de Turquía de los Balcanes. Raki. Empieza por V, apellido del escritor autor de la novela Postdata para las flores. Vitagliano, Miguel. Contiene la X, borrar las culpas por medio de algún sacrificio. Espiar. Vocabulario de los roscos de pasapalabra de Orestes Barbero y Jaime Conde de la semana del 15 al 18 de marzo de 2022.